Those wey dey preach go tell you say look for church wey dem go dey preach the word of God to you. Some go say go to church. Some even talk say if you no go church, na sin. Our mumu never too much. Go to church, go to church, come to church, come to church. See, everything dey worse every day. Now make I clear you. Jesus Christ talk say those road wey wide, church wey big, miracles dey happen. People dem get money, everywhere dey flashy. People dey follow follow, millions people for there. Dem dey give everything, dem dey rock, dance, say dem dey praise God. Say na the road wey dey lead to destruction. Jesus! Jesus! And e make am clear too, say na only those wey come out, come carry their digger, go dey dig, dig, dey search, dey search. Say na narrow road, na im be the way wey go lead you to life. My brother, rearrange yourself o. Religion dey kill. No follow, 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 follow pastor and churches go fall inside pit. So you better dig for life and find Christ. And when you do, make him your personal savior and have a personal relationship with him. Jesus! Jesus!